Тут усе размаўляюць на адной мове і нявыкананых місій няма. Школа аграгарадка Чэрні першая ў Брэсцкім раёне пасябравала з робататэхнікай яшчэ ў 2015 годзе. Пачыналі з трох ардуінаў. Цяпер асобны кабінет, канструктары лега, 3D-прынтар. Мы гордимся, что у нас появился кабинет робототехники, секретная лаборатория прототипирования и робототехники. Замечательное место для встреч, для таких интеллектуальных занятий, где мы очень сильно готовимся к нашим робототехническим турнирам. Нядаўна вучні школы выступалі на смарт-робафэсце ў новай для сябе намінацыі «Вялікае падарожжа», дзе ўзялі трэцяе месца. Яе задача не з простых. Езда по линии с препятствием, лабиринт и езда по линии с горкой. Потом он должен на кегель-ринге сбить все кегели и стать ровно в центр. А ў верасні прымалі ўдзел у турніры Junior Skills. Занимались разработкой кодового замка из лего. Вот от него детали некоторые. Сейчас на 3D принтере печатается свисток. На конкурсе мы защищали Брестскую область и заняли пятое место. Зараз у іх распрацоўцы новы накірунак праходжання лабірынту мікрамышу. Это специальный робот маленький, который ориентируется в лабиринте и ищет выход из него. Начали его только строить, еще он не готов, еще он никуда не перемещается, но я думаю, к февралю, когда обещают следующие соревнования, мы уже что-то покажем в эту сторону. А гэта гурток роботатэхнікі Ардуіна ў сярэдняй школе аграгарадка Медна. Заняткі праходзяць у кабінеце інфарматыкі. Пагрузіцца з галавой у любімую справу дакладна пра гэтых хлапчукоў. Берем роботов, подгоняем их под свои значения и тестируем, как они будут ездить. Если они ездят плохо, то мы меняем значения и тестируем еще раз. Гурток з'явіўся 2 гады таму. За час яго існавання нямала ўдзелу ў розных конкурсах і фестывалях. У гэтым навучальным годзе перамогі на абласным турніры. Для нас достижения, места, конечно, ну, скажем так, нам свой результат очень важен, чем нежели соревнования и так далее. Мы пытаемся улучшить результаты для того, чтобы постоянно совершенствоваться, само собой. Новые технологии постоянно какие-то пытаемся ввести, то есть программирование там не просто какие-то логика if, else, если заглядывать, а уже серьезные университетские программы в виде PID-регулятора применяем. У планах аддзела адукацыі Брэсцкага раёна адкрываць гурткі роботатэхнікі і ў іншых школах.